Tsev twb chaw mos qhuav qhuav mob plab mob duav, khub cev muaj ntshav dub ntshav tuag coj khaub ncaws tsis xwm yeem, muaj tsis taus xeeb tsis taus twb kis, nrog tsis taus txij nkawm, tsis nyiam nrog txiv neej pw ua ke. Ntawm no yog ib hau tshuaj pab rau peb tsoom poj niam muaj hom xws li tsev tub qhuav qhuav uas kuv tham los saum no. Yog tias tsev tub qhuav lawm ua rau peb coj khaub ncaws tsis taus, mob plab mob duav, muaj ntshav dub ntshav tuag, mob plab qab mog dai ncuv. Thaum uas nws mob loj tuaj lawm yuav pom tau hais tias mob mus rau koj tej leeg pob tais leeg pob tw, nruj ceg nruj sawg duav, nruj leeg caj qwb thiab mob taub hau. Dua li mus yuav muaj xws li tias ua rau koj tsaus muag, ua rau koj tso zis kub kub koj txoj hlab zis, ua rau koj dim dim zis tas li, los yog ua rau nruj koj tej leeg saw plab mus rau pem koj lub hauv siab. No yog ib hwj tshuaj kho ntshav. Thaum koj muaj tau cov roj ntsha muaj zog khiav tau thoob koj ib ce, yuav pab kom peb txhob ntsib tej kab mob nkeeg nyob rau ntawm peb cev nqaij daim tawv. Tseem yuav pab koj tej nqaij ntawd muaj zog noo txias tau kua dej yug koj tej tsev tub, yug koj cev nqaij daim tawv thiab. Yog li ntawd kuv cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, yog leej twg ho muaj hom mob xws li no no los, los nrog kuv yuav nyob rau ntawm hwj tshuaj no coj mus pab rau peb tus kheej. Vim hais tias peb laus zuj zus, peb cov roj ntsha ntawd nws nyeem nyeem dub dub, los yog tias nws tsawg zuj zus lawm, ces yuav ua rau peb muaj mob ntau tsav ntau yam rau ntawm peb tus kheej. Yog li ntawd leej twg xav tau los hu rau kuv Sua Vaj, kuv yuav txais tos koj txhua lub sij hawm, tsis hais cov viv ncaus nyob rau lub teb chaws twg los kuv yuav xa rau nej txhua tus. Yog li leej twg xav tau hu rau kuv tus Facebook Dej Nag. Ua tsaug ntau.